Ayŏng rơkâo tơlơi pap ñai, yĭ anăm laĭ bruă anai hăng amĭ kâo hă? Ayŏng amĭ khŏm ƀuăn hăng yĭ, tơdơi anai, anăm ngă dŭm tơlơi bruă tui anai dơ̆ng tah. Yĭ pap brơi ih, lĕ yĭ lăng yom kơ ih biă mă lah. Ơ, ayŏng thâo laih. Ră anai, kâo khŏm ngă hơgĕt dơ̆ng? Không được nghĩ thêm chuyện gì liên quan đến Di nữa. Ră anai, yĭ tơwa asơi laih. Mă mơ̆ng klăm truh ră anai, kâo ka hmâo ƀơ̆ng hơgĕt ôh. Kâo rơyă čao brơi ih hơđăp laih lah. Yĭ biă pơ kơrơngiao ih ƀơ̆ng hă? Anh biết rồi. Thế bây giờ anh phải làm gì nữa? Giờ Di đói rồi. Từ chiều đến giờ Di chưa được ăn gì cả. Thế thì anh nấu cháo cá sẵn cho Di rồi. Ra ăn đi không nguội nhá. Đi. Thằng Mỹ đâu? Čơkơi amĭ pă? Ơ, ama hă? Ƀing gih dŏ ƀơ̆ng čao hă? Yĭ. Mọi người vào ăn cháo ạ. Ayŏng Nam hă? Mơit kơ yĭ anai. Anh Nam ạ? Bơni kơ ayŏng Nam. Ama lăng hơgĕt anŭn? Cảm ơn anh Nam. Kâo lăng hơgĕt kâo laĭ brơi ih lah. Ama ơi, ayŏng Nam nao bưp ama hă? Ơ, kâo kơkuh kơ wa. Tao phải nói mày à? Làm đi. Kâo kơkuh kơ apăn bruă Nam. Đĭ pơ sang mơñum ia bĕ. Con chào bác ạ. Ơ, kâo wai rai čuă yĭ. Hrăm dơ̆ng, hmâo bruă kiăng ră ruai hăng wa lah. Con tiện qua thăm Di, với lại có chút chuyện muốn... Čơkơi anai, plơi ta djă hyu ŏng rơček rơčŏk tih. Čơkơi anai răm biă mă. Ŏng anai. Hơi, amĭ ama sang amĭ, gơñu ngă hơgĕt anŭn lah? Kâo ba čơkơi amĭ rai pơ anai đah mơ̆ rơkâo tơlơi pap. Ŏng rơkâo tơlơi pap ñu mă mơ̆ng wa, hrăm mơ̆ng yĭ bĕ. Amĭ, ih rơmet hĭ geh pih wĕ. Kâo prŏng laih. Apăn bruă Nam, hrăm mơ̆ng anai yĭ. Amĭ ƀuh kă. Kâo laĭ laih. Dua gơñu sĭt nik hmâo tơlơi hơgĕt lah? Thôi bố ơi, con bận lắm. Ama ơi, kâo hơnuai bruă laih, amra pơkra tơlơi bruă anai hŏ. Ơ dih, ñu rai rơkâo tơlơi pap ñai lah. Wa ơi, kâo hmâo bruă, kâo rơkâo hŏ. Ơ, tui anŭn đuaĭ abih lah. Yĭ ơi, ayŏng amra pơplih, ih dŏ tơguan ayŏng hŏ. Dŏ tơguan anai, dŏ tơguan anai. Dua amĭ ană gih dŏ pơ anai pơtô tơdruă gih hŏ. Kâo hmâo đĭ sĕt bruă lah. Mơi hmâo bruă hơgĕt anŭn? Hrơi anai lĕ hrơi nao pơ sang hră. Ƀu ƀuh mơi nao pơ sang hră. Anŭn lĕ, kâo thâo sĭt nik hmâo bruă laih lah. Hiư̆m dua gih thâo mơi dŏ pơ anai? Sao nao pơ sang mơi, ƀiădah ƀu ƀuh mơi ôh. Yua anŭn kâo nao tơña pơ sang ayŏng Pao. Ayŏng Pao laĭ, rĭm wơ̆t mơi hmâo tơlơi rơngot, sao lĕ mơi dŏ pơ sang, dua lĕ dŏ pơ anai. Sĭt nik, ayŏng Pao thâo hluh kơ mơi biă mă. Hơi, sao anăm čuh kơ mơi dơ̆ng tah. Mơi hmâo bruă hơgĕt anai? Hmâo bruă hơgĕt mơi wil bơngăt tui anŭn? Adơi kơ mơi pơprăp pơyơr brơi atâo đah kơ mơi laih. Pơyơr brơi atâo đah kơ mơi lah. Hmư̆ plư pla biă mă. Kâo hmư̆ amĭ ama kâo laĭ, mơnuih mơ̆ng ƀing ta hmâo tơlơi bruă ngă yang atâo, ƀôdah lĕ ngă yang glai. Ƀiădah tơlơi bruă mă mơmuai đah kơ mơi, đah mơ̆ pơyơr brơi atâo đah kơ mơi, anŭn lĕ tal mơ̆ng blung kâo hmư̆ lah. Hă ƀôdah ta nao pơ sang wa akŏ plơi bĕ. Ƀu dưi ôh, wa akŏ plơi ră anai ƀu dŏ pơ sang ôh lah. Ñu trŭn nao pơ gah tơnung mă bruă mơ̆ng tơm dih laih lah. Kâo pơmĭn tơlơi bruă anai, lĕ khŏm ba glaĭ pơ sang hră bĕ. Đah mơ̆ hmâo bruă hơgĕt, ƀu dưi lui hrăm ôh adơi hmư̆ kă. Djơ̆ laih, mơi pơsăn pran jua ƀu dŏ rơkơi đah mơ̆ nao hrăm kơ lĕ. Nao bĕ, ƀing ta wơ̆t glaĭ pơ sang hră bưp nai yĭ tơña lăng ñu. Lăng lăng ñu dưi gŭm ƀing ta mơ̆. Ơ lah, kâo kơkuh kơ ayŏng Pao, kâo kơkuh kơ ayŏng Pao. Sao, mơi, hiư̆m dua gih ƀu mŭt amăng anih hrăm, ƀiădah kơ dŏ pơ rơngiao tui anai? Mơi hlăk dŏ tơguan anai đah mơ̆ hmâo bruă ră ruai. Anai ơi, anai gum kâo dưi mơ̆? Adơi ih hiư̆m pă anai? Arăng kiăng mă adơi kâo, đah mơ̆ pơyơr brơi atâo đah kơmơi lah. Nhà này có con ma nữ đang ám gia chủ. Sang anai, hmâo yang đah kơmơi hlăk ngă ngơr kơ pô sang. Hiư̆m ƀu tơkeng bă kơ ană đah kơmơi soh? Pơjâo ơi, tui anŭn sang kâo khŏm ngă hiư̆m pă? Hiư̆m ngă anai pơjâo? Khŏm ngă yang ƀơi, khŏm ngă yang. Đăm rơkâo atâo đah kơmơi tơbiă mơ̆ng anai. Ngă yang hiư̆m pă? Pơjâo kơ laĭ đăm ƀing mơi pơprăp hŏ. Lah. Ngă yang, khŏm ngă yang prŏng. Yua kơ atâo đah kơmơi anai dŏ pơ anai sui laih. Ñu jing yang sat laih. Ñu kiăng sa čô ană đah kơmơi đăm dŏ hrŏm hăng ñu. Đah sĕt gơnam pơtăm dơ̆ng ñu amra đuaĭ. Djŏp bruă kơnang kơ pơjâo. Ñu kiăng mă gơnam hơgĕt amăng sang anai. Mă hơdôm pă bă kơ dưi soh. Tŭ kơ ñu tơbiă mơ̆ng anai. Đăm rơkơi bơnai ană đah rơkơi kơ kâo dưi tơkeng ană đah rơkơi. Djơ̆ laih pơjâo ah. Tui anai, hrơi tơla kâo amra ngă yang brơi ñu. Ană đah kơmơi tơlơi kơ sang anai, hrăm hăng đah sĕt gơnam pơtăm. Tui anŭn ñu amra đuaĭ mơ̆n lah. Lah. Tơlơi bruă anai yom prŏng biă mă. Hrơi tơla, khŏm pơdăp pơdă đe tơnen brơi kâo hŏ. Truh ră anai laih, sang mơi ăt dŏ ngă amăng tơlơi bruă ngă yang pơpŭ kơ atâo tui anŭn lah. Klei biă mă, mơmuai anŭn hmâo tơlơi soh hơgĕt anai? Ră anai, dua gih mŭt amăng anih hrăm hŏ. Bruă anai, mơi kơ brơi kâo wil hŏ. Mơi mŭt amăng anih hrăm bĕ. Mày vào lớp đi. Dạ. Ama ơi, bruă anai yom biă mă lah. Yua anŭn, ama khŏm gum brơi sang anŏ mơi hŏ. Kleh biă mă, ngă hmâo ča čăt ăt lĕ tơlơi wil bơngơ̆t amăng plơi anai. Đăm mă ƀing ta pơgăn, ăt ƀu thâo gah ngă hiư̆m pă ôh. Tơdah ƀing ta laĭ, jing arăng ăt ngă kơ pơjâo hloh kơ ƀing ta dơ̆ng. Thì người ta lại tin thầy cúng hơn mình cơ. Anh Nam thấy thế nào ạ? Ayŏng Nam lăng hiư̆m pă? Ăt kar hăng bruă jao kơ ƀing gơmơi mơ̆n. Tơdang ƀing gơmơi kiăng mă ƀing mơnuih soh sat, jing khŏm hmâo tơlơi pơkŏl pơkă tôm tĕč. Lơ̆m mă amăng bruă anai, ƀing ta khŏm ngă brơi sang anŏ mơi khŏm thâo hluh rơđah. Ama ơi, mă mơ̆ng mơmuai truh ră anai, kâo aka hmâo ƀuh atâo ôh. Ƀiă dah kâo dŏ pơhrôp jing atâo, đăm mă pơhuĭ kơ arăng dơ̆ng. Ƀiă dah, lu mơnuih arăng ngă biă mă lah ama ơi. Tui anŭn, hiư̆m pơjâo ƀu plư lu mơnuih? Ơi pơjâo ơi. Lăng hơget anai, pơƀut ngă yang bĕ. Mọi người có cái gì đâu mà nhìn. Tập trung vào lễ đi. Ƀiădah pơjâo ơi, hmâo pơngăt biă anai pơjâo ơi. Pơpă hmâo anai? Amăng sang lăp pơjâo. Kâo ƀuh pơngăt kơ atâo đah kơmơi laĭ ơi ơi. Ơi atâo đah kơmơi, ơi yang wơi. Ơi pơjâo ơi, pơjâo ơi. Kâo kơkuh kơ atâo đah kơmơi, atâo kiăng mă hơget mă bĕ. Pơjâo huĭ đơi, đuaĭ kơdŏp laih dih. Lui bĕ ƀing ană, tơbiă rai pơ anai abih bĕ. Ơi akŏ plơi anai. Úc Trương Bang. Pơpă hmâo atâo đah kơmơi hă ơi khă? Kâo Trang anai lah. Čơkơi Trang hă? Ơ yang wơi. Ŏng ngă kâo pral hlâo. Tui anai lĕ hiư̆m pă hă akŏ plơi? Kâo thâo lĕ. Tơdah laĭ, ƀiădah sa anŏ ƀing ta ăt ngă pơjâo dih hloh kơ kâo. Yua anŭn, kâo mă pơjing rai tơlơi bruă anai. Đăm brơi sa anŏ ƀing ta thâo hluh rơđah. Lĕ ƀu hmâo atâo hơget ôh lăng. Kơnơ̆ng kơ hmâo pran jua ngă hmâo kơ ƀing ta pioh ƀu djơ̆ tơnŏk đôč lăng. Djơ̆ laih lăng, kâo pơmĭn, ƀing ta khŏm dŏ tơguan ƀơi. Dŏ tơguan ayŏng ta hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi ngă hmâo, Yang Adai amra pap ƀing ta. Anh Tòng có tin vui. Có niềm tin ý. Ắt là ông trời ông sẽ thương. Ƀing gih ngă pơjâo ča pơjâo čŏt. Ƀu hmâo pran jua pơsăn hơtai ƀơi. Rơngiă prăk, dŏ gong kơđi dơ̆ng. Dŏ gong tŭ tơlơi tơnap tơnong, tơlơi rin rơpa amăng sa anŏ lăng. Kâo hluh laih, kơnơ̆ng yua kơ ngă tui pơjâo. Ƀiă kơnh, kâo ngă pơrăm kơ tơčô kâo. Kâo bơni abih bang hŏ, ƀiădah tơčô đah kơmơi kâo pă laih ih. Tơčô ơi, tơčô ơi.